wi lyel malyet ma kwor tye iye, dano oto ci gine romo acula kwor, Rwot pe o kunnu en oro lukwena aye. Ka mitte tutwal ni Rwot myero ku o, ci ka ma lyel tye iye-ni jo-nu myero gungol romo, Rwot kong gunyon remone ka dong okato ocito odonyo kunnu. Ka Rwot oneko dano, Kimine pwod me kwan lwec dyang madwong ata kato wa pyerdek, ci bene kikwanye ki ker. Tam wunu tye ka winyo meno maber? Rwot pe cito i ot jok, Rwot pe cito ka tyet, Rwot bedo ka ma kilamo dog jo iye. Ka wuneno kit gin eni, yat kit eni, pe gine mo me jok. Kiketo mene wek dano obin olam doggi, Lubanga bene winyo ki i polo ci gitiyo iye. Ka Rwot otimo meno, iwaco ni nongo otimo alano, lok tye iye. Rwot pe myero gulweny i kom dano, dok Rwot pe daa. Kadi wang cwinyi ma rom mene, en timme mere in ineno waco iye yom yom, ineno calo onywato anywata obwange abwanga, ento nongo ongeyo kore kore. Lubanga pa kwaro wiro wii naka bino naka bot en ma nongo in ibedo ka timo bal i kome-ni, en dok timmi kica ci naka iparo naka itwero iweko keni. Rwot pe a malo ka mito lok ki lwak. Ento ka mitte, ci en kwayo kica pi tyen lok mumiyo en myero ea malo. Rwot bene pe mito mon pa dano. Rwot pe mitte ni wuti tic pakaca. Bedo i kin lumero, lumat kongo, tim mogo ma nongo lano dano pe mitte ni Rwot obed i kin kodi jo-ni eni. Angeyo ni dano tye ka winyone. Rwot pe bedo lawibye nyo lapolitik. Ki mukene mapol ata ma pe awaco kany, man aye lok ma mitte ma myero lwak ongeko wiye wiye. ni myero kinen ngo ma myero etim. Tamo ladit Prime Minister ka lokki mo tye cani watyeko wiro Rwot waruke dong pe tye ki lokko mo ma kwe nyo lukwena romo timone wa handing over en ye gake i cing. Ler orudi iye. Lwak myero oto, wan wapwoyo keto Rwot.